Барыта 19 оонньооччулардаах алта уоннарыттан үөһэ аастаах дуобатчыттар уонна саахыматчыттар 25-тэригэр диэри аастаах ыччаттар хамаандаларын кытта түөртүү туур кииристилэр. Дуобакка аан дойдуга Европаҕа тиийэ үрдүк ситиһиилэрдээх оскуола үөрэнээччилэрин уонна ыччаттарын хамаандалара чаҕылхай оонньуулары көрдөрдүлэр, 48 28-ка ахсаанынан кыайыыны ситистилэр. Наум Трифонович Слепцов бу наһаа үчүгэй баайы күрэхтэһиини көҕүлээн бу уон сыл устата ыытар күрэхтэһиитэ салҕанан барар, барар буолла быһыылаах. Потому что Министерство спорта календаря киллэрдэ. Саахымакка ветераннар хамаандалара эдэрдэр хамаандаларын 4-4 32-гэ хоттулар. Ветераннар элбэхтик күрэхтэспит үөрүйэхтэрэ стратегияҕа баһыйаллара быһаарыылаах буолла. Эдэр дьон эдэр дьон курдук острай тактическай оонньууга хайыыллар ордук хабырыйыахтарын сөп ааҕан-суоттаан оонньуур варианнарга. Онтон опыттаах хаахымаччыттар позицияны ордук сыаналыылларынан уонна оонньуу бүтэһигэр Дуобат уонна хаахмат күрэхтэһиилэрин түмүктэринэн 79 аҥаар кыайыы очукуоламмыт ыччаттар хамаандалара таҕыста. Турнир сүрүн спонсора фронтовик буойун уола Михаил Альтман Улуу Кыайыыга улахан суолта биэрэр. Я просто счастлив, что судьба меня свела вот с организатором этого турнира Наумом Трифоновичем, на который должны равняться мы, наши дети, наши внуки. Сэрии ветерана 97 аастаах Наум Трифонович Слепцов турнира дуобата сайыннарыыга дьоһун миэстэни ылар Баалай Посельскай Саха телевидениетэ Дьокуускай.